Mother Nature like, how the fuck you doing that, Max? Trust me, I do a lot of shit like I'm doing much less. Got the mindset of DJ Khaled, I'm doing what's best. It's been body bags after body bags, so who is up next? Nouveau boss. Ça glow. Okay. Nouveau boss, ça glow. Ladies and gentlemen, how you guys doing, man? We going back to Ivory Coast. Yes, I'm a new fan to this little brother doing his game out there, man. He goes by the name Himra. I told you guys that the first track I reacted to was the Lil Wayne thing. And then I've been vibing to a whole lot of his songs. And then this one, somebody asked me to check out Saglo. So we about to talk about that. So, man, before we do get started, I want to give a shout out to everybody in Ivory Coast, man. Abidjan, y'a la forme. Moi, je m'appelle Mr. J, and we are here to break down some good songs coming out of that part of Motherland. You dig? Hit that subscribe button, smash that like. Let's not talk too much. Allons-y, les gars. Allons-y. Respectez la légende vivante. Ok. Smoke, dégueu, j'envoie sale, album dégueu. Oh. On fait ça en D2, ça chauffe pas. On joue pas en D2, ça chauffe pas. Living legend. Okay. He got that rugged voice. He got that rugged energy. He got that. You can sense that hunger in this brother's voice and what he's doing. Like it's been a long time coming. And he's just out here to just give it everything he got. N'est-ce pas? Argent délit, être le moins âgé, suffit pas pour obéir. Vivi au cou, ça glow. Ils sont affectifs quand ils voient que ça glow. Laissez le top, c'est blanc, je suis en haut comme un ours blanc au nord du globe. VVS Oku, like the chain VVS graded, you know, that's how we grade gemstones nowadays. From Benny, you cursed the blessed child, and this is what I'm giving you for it. Okay, I hope your change is real, dog, because, you know, I'm just saying, this is no disrespect, but, bro, you got that ruggedness, bro. Je réfléchis vite, mon cerveau dans les pieds de Mbappé et Ronaldo. Boulet de Zidane dans la tête, je t'envoie un dos à Bado. Boulet de Zidane dans ma tête. Je réfléchis, I'm on the same level like Kylian Mbappé and Ronaldo when it comes to the field. You know, these guys have that killer instincts when it comes to making goals in the pitch. So I got that same energy. Superstar energy. Introverti, j'ai la flemme de parler au phone. Depuis la mode de Yoro, la moto symbolise le trône. Kalash, le micro dans ma main, c'est une calache. On est réel, on est vrai sans emballage. J'ai la prière de ma mère pour les barrages. J'ai la prière de mon père dans mon garage. J'ai la prière de mon père dans mon garage. I have my father's prayer in the garage. I pray de ma mère. I'm praying for my family, you dig? But the microphone in my hand is like the Kalashnikov. It's like an arm, bro. Yeah, remember he talked to Lil Wayne how he started back in the days just writing rhymes. And then now he's at this level. Okay. I see you. La prière de ma mère pour les barrages. J'ai la prière de mon père dans mon garage. Meilleur que vous, c'est pas flow, me voir en bas. J'ai la prière de mon père dans mon garage. That should be a flashy car. My father's prayers for me to make money. Okay. Ah, c'est m'imaginer en paclo. Dans nos yeux, on a déjà le matos. Le patou de la victoire n'est pas gratos. Tu vas au sommet, t'attends le bus. Je suis au volant, il roule un tus. Elle me donne son cran, elle abuse. La police m'aime trop, y'a chien de plus. Smoke. He said la police please love me a lot. Bro, gangsterism, you are not supposed to be in bed with the police. I'm just saying, je dis seulement. Si toi tu es de la rue, fais attention d'être ami avec la police. But this is a context of hip-hop, you feel me? And then, I like the fact that he pays homage to Yoruba, man, DJ Arafat, who died on the, yes. He said, ever since, a bike has become something that we don't want to mess with, but okay. J'envoie sale, album dégueu. Oh. On fait ça en D2, ça chauffe pas. On joue pas en D2, ça chauffe pas. Gamos V8, vieux, t'as maudit un enfant béni. Argent délit, être le moins âgé, suffit pas pour obéir. Vivi au cou, ça glow. Ils sont affectifs quand ils voient que ça glow.
Laissez le top, c'est blanc, je suis en haut comme un ours blanc au nord du globe. My man getting bread though. These artists are making stupid bread, bro. And I keep asking myself, what's happening to my brothers in Khmer? What's really happening? What is not clicking though? But see this brother right here? Vivi au cou, respect. Y'a mon fils, ça bloque. Vivi au cou, bloque. Y'a mon fils, ça bloque. Le cachet est cher, on l'a dans le sang et on l'a dans la chair. Ça sert à rien, tu veux m'éteindre. Avec du bois, tu veux couper ma chaîne. Hein? On cause pas avec un... Ça sert à rien, tu veux m'éteindre. Avec du bois, tu veux couper ma tête. Bro. Whenever you start getting bread, bro, you have enemies. You have people coming at your neck. Faut faire attention, mon frère. Nous sommes les Africains, la jalousie tue, hein. Il y a les gens, on tue, hein. La jalousie tue en Afrique. Surtout en Afrique francophone. C'est terrible. Appelle ton boss, c'est nous on le paye. C'est bien snap avec la taille, mais à l'addition, gâteau aussi paye. Viens ici, j'ai ce parfum, tu vas sentir l'odeur de la défaite. À 30 ans, je les envoie en retraite. S'il y a contre-attaque, nous y'a pas retraite. My man living the life, bro. My man living the life. Appelle ton boss, c'est nous qui le paye. Call your boss, cause we paying your boss. You ain't shit to us. So I don't finna talk to you. I want to talk to your boss, cause I relate with your boss better, okay? Voler dans les primes, faut venir voler aux flammes. Quand la date du concert est proche, ils font semblant d'aimer les fans. Tu vas au sommet, t'attends le bus. J'suis au volant, il roule un tus. Elle me donne son crack, elle abuse. La police m'aime trop, y'a chien de bus. Smoke. You waiting for the bus? I'm chilling, rolling in the McLaren in an expensive sport car. But see, that's the difference between you and me. I pay your boss. You dig, and you just... It's crazy, man. It's crazy. J'envoie sale, album dégueu. Oh. On fait 100 des deux, ça chauffe pas. On joue pas en des deux, ça chauffe pas. Gamos V8, vieux, t'as maudit un enfant béni. Argent, délit, être le moins âgé, suffit pas pour obéir. Vivi au cou, ça glow. Ils sont affectifs quand ils voient que ça clôt. My man got the real Kalashnikov. It's crazy. The beat slaps. If you've not been a fan of French rap, you're not gonna get this whole vibe. You dig La Fouine, Boba, all those back in the day. Bro, yeah, we grew up with those type of rappers, man. We grew Laissez le top, c'est blanc, je suis en haut comme un ours blanc au nord du globe. Vivi au cou, blow. Y'a rien mon fils, ça glow. Vivi au cou, blow. Y'a rien mon fils, ça glow. Okay. My man is so blinged up, iced up. My man got a love of his street, man. He got love. I'm saying that's a Cameroonian flag right there on that person's hat. It's a green, red, yellow right there. You dig? Okay, so love. So love. Ladies and gentlemen, that was Himra, man. So glow. Everything's glowing. My career glowing. My skills glowing. My jewelry glowing. It's just what it is. I'm getting that bread. I'm making that bread. Okay, let me know exactly what you think about this, brother. I think it's one of the dopest rappers coming up of Ivory Coast. If there are more, let Mr. J know. We're going to talk about it. Stay blessed and keep having a good day. And yo, my God, so glow. Peace. But we gon' let you know, we gon' let you know. We gon' let you know, we gon' let you know.